And welcome back to my channel. My name is Unontobeko wakaNgubane. If you are new to this channel, please hit that subscribe button and that notification bell so whenever I upload, you'll be the first one to know. Former President Jacob Zuma was today at the Pietermaritzburg High Court regarding the arms deal case, which has been postponed to the 11th of September 2024. Judge Nkosinathi Chili will give reasons for his decision to dismiss the former president's application on the said date. uNkulunkulu. Sijabula kakhulu ukuthi uMkhonto weSizwe uyishintshile iSouth Africa. Noma bangathini bathini, uyishintshile iSouth Africa. Imasizizwayo ke manje ukuthi sesiye eKhanana ke manje. Siyezulwini la ngempela, enkululekweni yangempela. Ngeke sihlehle, ngeke siye emuva. Ningakhohlwa, abantu abaningi, nansi enye into engiye ngisho, engifisa ukuthi ngisho. Abantu abamhlophe bathola isu lokuthi basibuse ngoba basihlakaza. Ngifuna ukuthi angisho ukuthi ilokhuzana singabi namaqembu amaningi, kodwa uyabona uma sibaningi kangaka bese siyahlukana, sibe zigcutswana, igcutswana negcutswana negcutswana, siyazilimaza thina. Funeke sihlangane sibe into eyodwa. Uma singahlangene sihambe ndawonye sonke. Kodwa into engiqinisile ngayo, uma senza lokho, uma sihlangane ngomkhonto, ubani ongawazi umkhonto? Akekho umuntu omnyama ongawazi. KaSisuthu siri ke lerumo, ke lerumo ra batho. Ee, wa e tseba ntho eo. Ke a bua yaanong, ga ke papale, ka bua. Ngiyanibhida njengoba ngiyazi nisutha nisazi noma sengibheda. Even this case that is following here, it's against international law. You can't put a person in trial for more than 20 years and without any solution. Once justice is delayed, it is denied. This is a witch hunt and it must be condemned and be rejected by everyone. President Zuma is our leader. He will continue to be our leader. We've got full confidence in him. Thank you very much, Secretary General, that we have been here, all of us and all the comrades are here to then affirm uMkhonto weSizwe. Usungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena, uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Iyangithanda leya ntombi. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami. Siyabonga, siyabonga bakwethu, siyabonga kakhulu.